nyei ziangh hoc, meih gorngv nyungc-nyungc meih yiem meih nyei ziangh hoc, nyei ziangh hoc. Yie tengx meih tov bun Ziouv, yie nyei zuqc tov tengx meih Ziouv, bun zien hnamv nyei Ziouv yiem meih nyei ziangh hoc, nyei ziangh hoc. Muangx jienv jiex ziouc heuc mbuo daaih, dorh jienv fu'jueiv doix hnyouv buatc daaih. Ziouv ninh hnyouv mbuo daaih siepv siepv. Ziouv ninh hnyouv mbuo daaih siepv siepv, gan deix goix hnyouv maaih zuqc zuov ziangh hoc. Ziouv nyei waac ziouc maaih eix leiz, daaih diev meih hnyouv maaih haaix dingc laaih. Meih mbuo oix hnangv naaic gorngv, meih mbuo oix hnangv naaic gorngv, meih maiv hnangv goix hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv fai? Tin-Hungh zuqc tengx taux fai, tov meih daaih maiv dungx hnamv zuov. Ziouv Yesu ninh aengx nzuonx daaih. Ziouv Yesu ninh aengx nzuonx daaih, dorh mbuo yietc zungv caux Ziouv mingh faaux tin-dorngh. Hnamv zaangc Ziouv gengh hnamv mbuo zaangc, zuqc Ziouv ninh maengc daaih zieqv zaangc jauv. Ziouv mbuo ziangh tengx mbuo nzaaux zuiz. Ziouv mbuo ziangh tengx mbuo nzaaux zuiz, weic zieqv zaangc jauv mbuo ziouc duqv zieqv zuiz. Njoux Ziouv Yesu, bun yie zieqv duqv Ziouv gengh longx haic. Ziouv daic daaih weic yie, bun maengc yie haih duqv ziangh. Yie maiv lamh hnamv yiem Ziouv Yesu. Njoux Ziouv Yesu, Ziouv gengh hlo haic yiem yie nyei maengc. Yie oix tov zipv laengz gorngv Ziouv ceix fuqv nyei hungh. Yie duqv nyungc-nyungc se Ziouv bun daaih. Ziouv, meih benx yie nyei torngv-baaix. Ziouv gengh longx haic, hnoi-hnoi njoux yie, tengx yie sou wuonv yiem ziouc nza'hmien. Yie gengh hiuv zien, Ziouv yietc liuz hnangv yie. Njoux Ziouv Yesu, yie tov fu-sux Ziouv ganh nduqc dauh, bun yie maaih lamh kaux ndorm muonz njoux yie nyei maengc. Yie tov zipv laengz gan Ziouv Yesu. Ziouv, meih benx yie nyei torngv-baaix. Ziouv gengh longx haic hnoi-hnoi njoux yie, tengx yie sou wuonv yiem ziouc nza'hmien. Yie gengh hiuv zien, Ziouv yietc liuz hnangv yie. Njoux Ziouv Yesu, yie tov fu-sux Ziouv ganh nduqc dauh, bun yie maaih lamh kaux ndorm muonz njoux yie nyei maengc. Yie tov zipv laengz gan Ziouv Yesu. Yie tov zipv laengz gan Ziouv Yesu. Yie gengh hiuv Giduc yietc liuz ziangh jienv, yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Yiem Ziouv nzangc jaax Ziouv zuov yie yiem zuiz cuotv daaih, yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Giduc nyei hatc maaz hingh jiex daaih nyei qaqv, yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Nzengc aqv. Yie nyei hungh, yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Laengz zingh maiv tengx yie mborqv, laengz zingh oc. Baac gorngv la'kuqv nyei aqv. Mbuo ih hnyangx nyei hoc-dauh se mbuo gorngv taux dongh diuc hnyouv zoux weic Ziouv fai wuov mbuo nyei Ging-Sou daaih. Mbuo Ging-Sou yiem maaih jangx dongh wuov, yiem haaix mbuo jangx duqv nyei fai? Ok. Ko^lo^si Sou da'3 zaang 23. Ok. Hnangv nor yie zuqc longc mbuo tengx jienv yie. Ko^lo^si Sou da'3 zaang 23. Gorngv dongh zuqc hnyouv zoux weic Ziouv fai weic Ziouv mbuo cingx daaih maaih norm gorn oc. Weic mbuo Ziouv Tin-Hungh mbuo daaih maaih norm gorn fai mbuo gorngv orn hnyouv guangc. Nor mbuo oix mv gorngv wuov ndongc haaix camv mingh, mv baac yie oix ndaangc zinh gorngv mbuo oix mangc taux gorngv dongh diuc hnyouv zoux weic Ziouv nor, mbuo mangc taux deix mbuo nyei norm gorn, mbuo nyei wuov mbuo gorngv orn hnyouv guangc nyei gorn maaih haaix nyungc leiz oc. Mv baac nor gorngv mbuo benx guanh, Ziouv bun qangx mbuo haih duqv gapv doic yaac dongh hnyouv juangc jienv fu-sux ninh. Naaiv za'gengh longx haic. Dongh hnyouv se yietc nyungc, yietc nyungc jienv jiex yiem mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei mba'nziu. Mbuo jangx duqv nyei fai? Dongh Ziouv Yesu ninh zuqc maaic wuov muonz aqv, ninh hiuv duqv mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo haih buangh ziex nyungc nyei daaih laanh mbuo, bun mbuo nyei hnyouv nziex haih hnamv mingh ganh diuc jauv fai hnamv pien, hnangv mbuo baamh mienh gorngv ziepc dauh mienh ziepc diuc hnyouv, nziex haih lunc nor, setv mueiz nyei ziangh hoc Ziouv Yesu daux gaux weic ninh nyei sai-gorx. Ninh gorngv, Tov Die bun mv deix mienh dongh diuh hnyouv hnangv yie caux Die dongh diuh hnyouv. Se gorngv mbuo haih dongh hnyouv, mbuo ziouc haih zoux duqv cuotv banh zeic oc. Naaiv nor mbuo weic naaiv mbuo gorngv taux OXG. Se mbuo gorngv orn hnyouv guanh. Orn hnyouv guanh mv joux waac. Naaiv mbuo daaih daaih longc naaiv se bun mbuo mangc taux diqv dien mbuo nyei norm gorn ndaangc oc. Liuz daaih mbuo daaih bieqc taux wuov ih nzunc nyei mbuo nyei hoc-dauh nyei Ging-Sou mingh oc. Hnangv bun yie mangc, yie hnamv daaih fin-saeng dongh mbuo jiez gorn maaih i buo dauh nor haiz gorngv, oix hnamv cuotv seix, oix mbenc taux maaih mv norm guanh, maaih mv guanh mienh. Liuz naaiv, yie mv duqv naaic mbuo gorngv hnangv haaix nor, mv baac ei yie bieqc hnyouv, ei yie bieqc hnyouv nyei, yie daaih daaih longc. Mbuo zoux wuov muonc daaih longc wuov nzangc-maac, mbuo gorngv orn hnyouv guanh oc nor, mv baac gorngv mbuo oix zoux. Yie hnamv daaih fin-saeng mbuo jiez gorn gapv jienv oix zoux. Hnangv yiem Matv^taai Sou gorngv, ngorc oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix bun ninh mbuo duqv buangv eix. Naaiv dongh meih mbuo jiez gorn nyei fin-saeng mbuo hnamv taux mbuo nyei mv norm gorn oix maaih mv guanh mienh ngorc oix zoux weic yuoqc mbuo nyei doic daaih gapv zunv ceix Ziouv nyei sin, ceix Ziouv nyei guoqv. Maaih dauh fin-saeng ninh gorngv taux cong-mengh nyei mienh daav za'eix zoux kuv sic. Bouh tong nyei mienh se mangc taux seix zaangc nyei jauv aqv, daaih daaih gorngv. Liuz aqv, mienh hngongx mienh aqv, dorh mienh mingh gorngv nor. Yie haiz ninh gorngv daaih naaic maaih a'leiz nyei. Mv baac meih mbuo zoux bieiv nyei mienh fai zinh ndaangc jiez gorn nyei mienh maaih naaiv Guei Zoih fin-saeng caux Fuqv Hinv fin-saeng, Zanc Zoih fin-saeng haiz mbuo gorngv taux, naaiv meih mbuo se benx cong-mengh nyei mienh, meih mbuo jiez gorn daav za'eix hnangv haaix nor mbuo haih maaih norm gorn, liepc duqv norm gorn oc. Naaiv yie buatc doix naaiv ninh yiemc Ging-Sou gorngv, ngorc oix zoux horpc Tin-Hungh nyei mienh wuov deix maaih njien-youh, maaih orn-lorqc, ceix jiex mbuo nyei norm gorn. O, se mbuo oix zoux. Mv zeiz meih aapv yie yaac mv zeiz yie aapv meih, mv baac mbuo gapv zunv doic mbuo oix zoux liepc duqv jiex norm gorn. Se mbuo hnamv jienv oix bun ninh mv norm gorn naaiv, oix bun ninh hiaangx jienv mingh. Zeiz fai? Fin-saeng mbuo hnamv daaih mbuo jiez gorn mbuo hnamv nyei jauv, oix bun ninh hiaangx jienv, oix bun Tin-Hungh nyei kuv fienx hiaangx jienv mingh, bun dauh dauh haih duqv haiz, haih hiuv taux Tin-Hungh nyei njoux en nyei jauv, hiuv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo oix zoux daaih liuz nzunc hnoi, mbuo hnamv jienv norm gorn bun ninh haih duqv hiaangx jienv mienh mingh oc. Yiem Ko^lo^si Sou gorngv, naaiv kuv fienx maaih mienh camv nyei sienx yaac hiaangx jienv mingh, buangv lungh ndiev hnangv yiem meih mbuo mbu'ndongx. Meih mbuo haiz liuz kuv fienx wuov hnoi yaac mengh baeqc Tin-Hungh nyei za'eix, mengh baeqc Tin-Hungh nyei en za'gengh hnangv haaix nor. Mengh baeqc Tin-Hungh nyei hnamv, mengh baeqc Tin-Hungh nyei en, mienh haiz taux Tin-Hungh kuv fienx ziouc hiaangx jienv hiaangx jienv mingh. Mbuo nyei norm orn hnyouv guanh nyei, yie sienx gorngv mbuo nyei za'eix mbuo mingh hnangv nor. Liuz da'faam njiec norm mbuo gapv doic ceix fai gapv doic zoux kuv sic. Nziex gorngv mv zuqc fin-saeng mbuo nyei mouz deic dongh wuov, meih mbuo jiez gorn nyei ziangh hoc, mv baac yie bieqc daaih njoih jienv naaiv, yie mangc nyei jauv hnangv nor mingh. Mbuo gapv doic weic zoux kuv sic. Ninh gorngv maiv gunv yiem haaix norm dorngx, aa, jangx fin-saeng gorngv taux wuov, maaih i buo laanh mienh dengv yie nyei mbuox, gapv zunv, yie ziouc yiem wuov, fai yie ziouc yiem meih mbuo mbu'ndongx. Hnangv nor mbuo maaih i buo dauh jiez gorn, gapv zunv yiem meih mbuo nyei jiu-baang yaac yiem mbuo nyei jiu-baang nyei nzunc hnoi. Mv daan deix i buo dauh mv baac ziex norm jiu-baang mienh daaih gapv jienv ceix Ziouv nyei guoqv. Naaiv mbuo mangc taux deix naaiv, mbuo nyei orn hnyouv guanh mv norm a'leiz, ei yie mangc buatc se hnangv naaiv. Hnangv gong-zoh, hnangv gorngv seix zaangc da'feix ziepc nyeic ninh gorngv, maiv gunv yietc laanh mienh haih mborqv duqv hingh yietc laanh, i laanh ndongc haaix zungv haih mborqv duqv hingh ninh. Buo gouv gitv daaih nyei hnaangx-sietv maiv hungh heic dangx. Weic naaiv mbuo juangc jienv ceix Ziouv nyei guoqv, lomh nzoih dongh hnyouv. Hnangv nor naaic, mbuo haih mborqv duqv hingh Saadaan. Mv gunv Saadaan oix longc hnyouv za'eix daaih bieqc mbuo nyei guanh, mbuo laanh ceix laanh, laanh orn laanh nyei hnyouv, laanh bangc laanh, yiem Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv, ninh haih tengx mbuo haih duqv hingh oc. Liuz hnangv nor, OXG se oix hnyangx gapv doic. Naaiv dongh mbuo nyei mv norm guanh nyei gorn mbuo gorngv. Yie gorngv Amen, yie mv zeiz mbuo fin-saeng, meih gorngv Amen. Laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv bun mbuo bieqc hnyouv deix gorngv weic haaix nyungc gorngv mbuo maaih norm guanh, mbuo nyei, mbuo hnangv nor heuc norm mbuox. Ok, mv zuqc mbuo daux nqaang mangc mv nzunc nyei ih hnyangx nyei mbuo nyei hoc-dauh gorngv, maiv gunv zoux haaix nyungc oix zuqc buangv hnyouv zoux, hnangv zoux weic Tin-Hungh, maiv zeiz zoux weic mienh. Meih mbuo hiuv duqv meih mbuo oix nzipc Ziouv weic ninh nyei mienh siou nyei jaa-dingh zoux zingh nyeic, weic zuqc meih mbuo fu-sux wuov dauh se Ziouv Yesu Giduc. Gorngv daux nqaang cuotv dien dongh jangx mbuo gorngv OXG. Yie hnamv daaih mbuo lomh nzoih mbuo bieqc hnyouv naaic nor, mbuo nyei mouz deic yaac mingh bung aqv. Haiz taux mbuo nyei norm gorn gorngv haaix zanc mbuo maaih yiem haaix norm jiu-baang, mbuo zungv jorm hnyouv zuov mv duqv taux norm ziangh hoc hnangv beiv taux yie ganh nor, yie jorm hnyouv zuov mv duqv taux da'naaiv aengx duqv buangh. Dongh wuov 4 hlaax 23 wuov daaih liuz aqv, da'naaiv mv deix ziangh caamx naaiv, mbuo nyei ziangh hoc daaih dingc ziangx da'naaiv, hnamv jienv gengh oix duqv daaih buatc mienh muoz haic aqv. Mv zeiz gorngv daaih taux gorngv, ov, yie haih duqv zunh doz nor, yie daaih, yie oix daaih. Yie mv zeiz hnangv nor hnamv oc. Yie yaac mv zeiz gorngv hnamv jienv gorngv se gorngv yie daaih nor, yie daaih taux, yie njaaux Sunday school fai yie dorh mienh daux gaux fai yie zoux haaix yiemc gong aqv, yie daaih buangv hnyouv oix daaih norm wuic naaic, yie mv hnangv nor hnamv. Mv baac weic mv norm guanh, weic mv norm mbuox, weic mbuo dongh hnyouv ceix Ziouv nyei guoqv. Mv gunv mingh taux mingh yie mv haih zoux yietc nyungc gong fai yie mv zuqc zoux yietc nyungc, yie yaac hneiv nyei duqv mingh taux wuov buangh doic, gapv doic, ceix doic, ceix sienx fim. Yie sienx gorngv mv gunv yie mingh taux mingh maiv haih gorngv yietc joux waac fai yie zueiz jienv wuov baac, yie wuov nyei jiu-baang mienh mv baac longx hnyouv nyei buatc gorngv mbuo jiu-baang mienh daaih nyei. Hnangv yie naaic yie hnangv nor hnamv mv baac yie hnamv daaih meih mbuo yaac nziex hnangv nor nyei. Yie weic naaiv mbuo maaih norm gorn aqv. Mv haih gorngv, mv baac haih maaih laanh zuqc mbuo mv daaih, zorqv zuqc mbuo maaih baengc fai ni maaih haaix nyungc jiepv sic nyei jauv. Naaic mbuo gengh oix mingh mv baac mingh mv taux hnangv a'jang ih fei fin-saeng gorngv taux, ninh maaih baengc kouv nyei ziangh hoc hnamv taux hnangv baac hiuv duqv mbuo haaix zanc maaih wuic mv baac ninh daaih mv taux. Nyungc naaic mbuo yaac bieqc hnyouv nyei, mv baac mbuo mv haih gorngv, gorngv yie njoih jienv norm guanh nor, mv baac se gorngv maaih haaix nyungc yaac mv guen zuqc yie. Nzunc baav, mv nzunc naaiv mv zeiz yie zunh doz fai mv zeiz yie njaaux Sunday school, yie mv zuqc mingh aqv. Hnangv nor naaic mbuo nyei hnyouv naaic yie haiz mv haih hnamv hnangv nor. Yie sienx gorngv, yie mv zeiz gorngv mbuo haaix dauh hnangv nor liuz yie hnangv naaic gorngv se mv zeiz, mv baac bun mbuo bieqc hnyouv gorngv orn hnyouv guanh nyei a'leiz naaic, jangx mbuo doqc mangc naaic, ninh hnangv nor mingh liuz, bun mbuo dongh hnyouv nyei ceix Ziouv nyei guoqv mingh oc. Gorngv joux waac gorngv maiv gunv zoux haaix nyungc oix zuqc buangv hnyouv zoux. Mv baac naaiv se nzunc baav mbuo haih bieqc hnyouv dorngc oc. Zoux waaic nyei yaac buangv hnyouv zoux, zoux dorngc Tin-Hungh nyei yaac buangv hnyouv zoux. Se mv zeiz hnangv nor, mv baac naaiv ninh gorngv dongh wuov longx wuov bung jauv, dongh horpc Tin-Hungh nyei buonc wuov deix heuc mbuo buangv hnyouv zoux hnangv. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, haaix dauh hiuv duqv ninh horpc zuqc zoux haaix nyungc kuv sic mv baac ninh yaac maiv zoux, hnangv nor, maaih deix zoux yaac mv buangv hnyouv fai? Mienh waac hnangv gorngv fai gorngv maaih fiem mouc eix, zoux deix mv taux daauh mv taux laamz, ngopv jienv gorngv, gorngv jienv ngopv jienv mienh zoux. Nyungc naaic mv buangv hnyouv zoux. Mv baac mv nyungc zoux naaiv, njien-youh an duqv yie, mv baac yie zoux weic nyei Ziouv, weic nyei Tin-Hungh. Yie buangv hnyouv nzengc zoux. Nziex mienh mv jangx zuqc laengz zingh yie, mv benx nyungc. Tin-Hungh buatc nyei, Tin-Hungh siou jienv yie nyei hnyouv dongh yie zorqv cuotv daaih zoux bun nyei Ziouv wuov. Dongh mv joux waac se a'leiz, gaax, maiv gunv zoux haaix nyungc oix zuqc buangv hnyouv zoux. A'leiz se mbuo zoux nyei nyungc-nyungc ga'naaiv oix zuqc longc nzengc hnyouv zoux. A'hneiv nyei zoux, yaac zoux longx jiex dongh wuov mbuo haih zoux duqv nyei. Zeiz fai? Mbuo buatc mv joux waac ninh nyei a'leiz se nor mingh hnangv daaih oc. Naaiv ih hnyangx nyei hoc dauh mbuo gorngv zoux weic Ziouv. Zoux weic Ziouv za'gengh Tin-Hungh ninh mv weic, mv heuc mbuo oix zuqc zoux haaix nyungc bun ninh. Mv baac gengh zien aqv, weic Ziouv yie cingx daaih zoux. Weic nyei Tin-Hungh yie cingx daaih zoux. Yie mbuo gorngv taux gorngv mbuo haih zoux haaix nyungc weic Ziouv nyei mienh nor, mbuo zuqc maaih Singx Lingh nyei biouv yiem buangv nzengc mbuo hnyouv fai yiem buangv nzengc mbuo maengc. Liuz nzunc hnoi mbuo se haih zoux mingh. Se gorngv mbuo mv maaih cing-nzengc nyei Singx Lingh nyei maengc yiem mbuo, mbuo zoux deix yaac haiz mv buangv hnyouv zoux. Naaiv mbuo juangc jienv hoqc deix taux Singx Lingh nyei biouv naaiv maaih mv deix nduoh nyungc a'leiz nor. Mbuo Singx Lingh nyei biouv se haih zoux weic Ziouv zuqc ziangh, mbuo zuqc ziangh Singx Lingh naaiv oc. Naaiv wuov, yiem Gaa^laa^tie Sou da'hmz zaang 23 taux 24. Hnangv daaih mbuo zuqc doqc nzengc aqv, zuqc camv haic oc. Gorngv doqc nzengc aqv. Mbuo gorngv deix ninh nyei wuov yietc nyeic hnangv. Da'yietv, ninh gorngv heuc mbuo haih zoux weic Ziouv se mbuo zuqc maaih hnamv. Ninh gorngv se maiv zeiz hnamv, se maiv zeiz ei ga'qiex oix zoux nyei ziouc zoux aqv. Mv baac dingc hnyouv zoux longx bun ganh dauh. Maiv gunv haaix nyungc daaih laanh yaac nqaeqv maiv zuqc mbuo. Gorngv mbuo beiv mangc yiem Yo^han Sou, ninh gorngv, Yie nyei lingc se hnangv naaiv, laanh oix zuqc hnamv laanh hnangv yie hnamv meih mbuo nor. Haih zoux weic Ziouv oix zuqc maaih hnamv, da'yietv nor. Maiv maaih haaix dauh haih hnamv ninh nyei gorx-youz gauh camv jiex naaiv, se mienh weic ninh nyei gorx-youz siev maengc daic. Se gorngv meih mbuo ei jienv yie mbuox nyei waac zoux, meih mbuo ziouc zoux yie nyei gorx-youz. Haih zoux weic Ziouv mbuo zuqc maaih hnamv daaih yiem mbuo maengc aqv. Da'nyeic, dongh mbuo Gaa^laa^tie Sou naaic, jangx mbuo mangc naaic se mbuo zorqv cuotv maaih mv deix sic yietc nduoh nyungc aqv. Mv baac da'nyeic nyungc se mbuo zuqc maaih njien-youh. Maaih njien-youh hnyouv, maaih orn-lorqc hnyouv, mbuo zoux yaac mbuo haiz njien-youh nyei zoux. Njien-youh mv deix waac se maaih orn-lorqc hnyouv. Naaiv nyungc njien-youh se maiv zeiz maaih zinh nyaanh, sin zaangc longx henv cingx njien-youh. Mv baac weic sienx Ziouv muangx ninh nyei waac yaac ei jienv zoux ziouc duqv njien-youh. Dongh nyungc njien-youh se naaiv. Maiv gunv meih mbuo maiv gaengh buatc jiex ninh, meih mbuo hnamv ninh. Maiv gunv meih mbuo ih zanc mangc maiv buatc ninh, meih mbuo yaac sienx ninh, ziouc za'gengh maaih orn-lorqc aqv. Zungv maiv maaih waac gorngv. Meih nyei orn-lorqc naaic zungv mv haih porv duqv mengh nzengc, weic haaix diuc meih ndongc naaic maaih orn-lorqc? Zoux weic Ziouv, maaih hnamv maaih njien-youh. Liuz nzunc mbuo yaac zuqc maaih baengh orn aqv. Baengh orn se hnyouv kuh yiem, taaih baengh nyei, maiv gamh nziex yaac maiv nzauh heix haaix nyungc waaic sic nyei jauv haih cuotv hoic mbuo. Yiem hnyouv kungx hnamv taux longx kuh yiem nyei jauv hnangv. Naaiv se da'faam kang mbuo haih zoux weic Ziouv se mbuo zuqc maaih baengh orn nyei hnyouv. Da'feix kang mbuo zuqc maaih noic. Maaih noic se hnyouv ndaauv nyei mienh, ninh maiv qiex jiez siepv, buangh zuqc kouv nyei sic yaac diev duqv lauh nyei. Ninh maiv hemx, maiv la'nqopv, yaac maiv guaix. Ninh yaac maiv caux mienh nzaeng nyinh zoux nyouz, laengz nyiemc suei, laengz diev. Haih zoux weic mbuo Ziouv Tin-Hungh, zuqc maaih noic, maaih Singx Lingh nyei biouv naaic. Da'feix ginc. Mbuo mangc taux da'hmz, yaac oix zuqc maaih korv-lienh hnyouv. Korv-lienh se maiv mangc, se mangc maiv jiex mueic ndortv naanc mienh, kungx hnamv oix tengx nzie ninh mbuo, bun ninh mbuo haih duqv longx hnangv. Korv-lienh mienh nyei mienh tengx ganh dauh duqv longx, mv baac zoux doqc mienh nyei mienh se hoic zuqc mbuo ganh. Deix Ging-Sou ninh hnangv gorngv. Hnangv nor mbuo buatc mienh ndortv naanc fai buatc mienh qiemx zuqc, mbuo nyei hnyouv yaac yiem wuov. Yie sienx gorngv mienh muoz-doic mbuo dongh mv deix ih ziex hnoi, dongh wuov wuom yiemx fai dorngx waaic, earthquake naaic, mbuo mingh mv taux mv baac mbuo nyei hnyouv jangx taux ninh mbuo. Mbuo yaac daux gaux weic ninh mbuo. Dongh mbuo haih fongc horc nyei, mbuo yaac fongc horc weic mv deix mienh. Hnangv mbuo maaih hnyouv jangx taux ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo. Se gorngv buatc mienh ndortv nor, mbuo haiz mv taux mbuo nor, mbuo haiz wuov mv guen zuqc mbuo naaic se, hnangv jangx mbuo mv zeiz sienx Tin-Hungh mienh. Hnangv jangx fei fin-saeng gorngv taux duqv m'sieqv, wuov m'sieqv dorn, hnangv nor, meih gorngv hiuv duqv deix m'sieqv dorn nyei jauv hnangv haaix nor, ninh mbuo sienx kouv nyei jauv oc. Yie mv baac jangx zuqc yie ganh mv baac daaih hnangv nor nyei, hiuv duqv nyei, yie beu jienx wuov ninh mbuo m'sieqv dorn longc beu nyei ga'naaiv. Wuov naaiv la'kuotv ziangh zueih daaih, janx mingh baqv tong liuz, naaiv nor zoux zorqv ninh ga'naaiv beu jienv. Yie hiuv duqv ndongc haaix mv benx yiem nyei nor. Liuz, yie yaac, se gorngv mbuo hnyouv ngaengc nor, mbuo maaih ziex nyungc Tin-Hungh njaaux mbuo, ziouc daaih haih mau njiec. Mingh haaix ndau hei la'haaix mingh haaix, caux jienv yie mbuo i hmuangv mingh naaic, da'faanh yietv taux dorngx nor, dingh jienv cie naaic, yie cuotv daaih yie mingh aqv. Aqv ninh naaic mingh lauh mv baac nqa'haav zanc se baac yiem haav guon cie. Aqv naaic, maaih nzunc yie zaux mun daaih, naaiv yangh jauv. Yie hnangv mingh taux naaic hei mingh liuz aqv, cuotv daaih, ninh ziouc mingh ndaangc mi'aqv. Yie ziouc nqa'haav nor mv duqv mingh. Aqv naaic yie hiuv duqv gorngv, ov, naaiv ndongc haaix kouv. M'sieqv dorn naaic ninh maaih ziex nyungc oc, zuqc dorh. Hnangv nor yiem naaic daaih nqa'haav, mingh taux haaix ndau nor dingh jienv cie ninh nor, zuov jienv ninh, zorqv jienv ninh mbu'jorngx zoux ziangx ninh mbuo daaih domh nzoih cuotv. Hnangv nor mbuo wuov maaih hnyouv korv-lienh mienh, mbuo oix tengx buatc ndortv naanc nyei mienh naaic, mbuo hnyouv yiem wuov. Maaih haaix nyungc longx nyei yie haih tengx taux deix mienh nyei fai, fai tengx taux dauh mienh. Yie mbuo maaih dauh mienh naaiv ninh tengx yie mbuo zoux yie mbuo nyei biauv. Zorc la'biauv zorc ziangx yie bun 12 ninh mv longc. Ninh gorngv, meih nyungc-nyungc yaac tengx taux yie. Yie heuc taux meih haaix nyungc meih yaac tengx yie. Yie zungv lorz mv duqv yietc norm qangx dongh wuov meih qiemx zuqc nyei ziangh hoc mingh tengx meih. Weic naaiv yie tengx meih naaic yie mv haih longc meih haaix nyungc. Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor, laanh tengx laanh, extend God nyei grace bun taux ganh dauh, God nyei love bun taux ganh dauh. Da'luoqc se zoux longx nyei hnyouv. Zoux longx nyei hnyouv se hnyouv jangv nzie ganh dauh yaac jorm hnyouv zoux kuv sic tengx mienh, weic bun duqv longx. Yiem Tidatc Sou gorngv, naaiv joux waac za'gengh zien nyei. Yie oix meih hniev-hniev nyei gorngv naaiv deix sic weic bun sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh jorm hnyouv zoux kuv sic. Se gorngv mbuo nyei jiu-baang fai mbuo nyei hmuangv doic, haaix dauh mv jorm hnyouv, haaix dauh buatc Tin-Hungh mv lamh longc yiem ninh nyei maengc, lorz seix zaangc nyei jauv, mbuo gengh mun hnyouv haic ninh. Mbuo daux gaux weic ninh, oix bun ninh haih fingv nzuonx daaih, haih jorm hnyouv lorz Tin-Hungh wuov bung, lorz ziangh maengc wuov bung. Weic zuqc yie gorngv taux mbuo jiu-baang, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv, mbuo dauh dauh mienh nyei maengc naaiv ndiux jienv Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax. Mbuo mingh taux haaix mienh mangc jienv meih gorngv meih benx sienx Tin-Hungh mienh. Meih zoux longx se duqv mienh ceng. Mv zeiz ceng yie, mv baac weic ceng mbuo Ziouv gorngv meih naaic benx Tin-Hungh mienh. Mv baac se gorngv mbuo zoux waaic fai meih zoux zuiz, mienh yaac gorngv Tin-Hungh mienh mv baac hnangv nor zoux, ndongc naaic waaic. Nzunc baav ninh gorngv caux aengx gauh waaic jiex yie mbuo mv sienx nyei mienh aqv. Ninh naaic mbuo maaic Ziouv nyei mbuox. Mbuo zatv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh njiec ndau. Mv baac mbuo zoux nyei mbuo oix bouh, oix taaih, oix ceng mbuo Ziouv, bun ninh mbuox hnangv gorngv duqv njang-laangc wuov. Da'cietv se ziepc zuoqv hnyouv. Mv kang se hnyouv zingx baengh fim nyei mienh, zoux zien yaac gorngv zien. Ninh maiv zoux beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Naaiv nyungc mienh ninh zoux sic, ninh zoux nyei sic, mienh ziouc haih bungx duqv hnyouv ninh. Ziepc zuoqv hnyouv nyei leiz se nor oc. Yiem Laauc Yaangh Sou gorngv, oix zuqc sienx wuonv taux daic, yie ziouc ceix ziangh maengc nyei ningv bun meih. Sienx Tin-Hungh mv zeiz gorngv sienx dangh fai sienx douc baav oc, sienx taux mbuo guei seix. Wuov Ziouv mbenc dongh wuov norm ningv yiem wuov, mbuo ziouc duqv zipv naaic, weic mbuo sienx longx, gan longx ninh mv zuqc bouc. Ziepc zuoqv hnyouv gan ninh oc. Jiex mingh kang gorngv hnyouv suonc. Hnyouv suonc se nyiemc faix zatv ganh njiec, maiv qiex jiez, maiv caux mienh nzaeng hingh. Yiem meih mbuo nyei hnyouv meih mbuo oix zuqc taaih Giduc bun ninh zoux Ziouv. Oix zuqc zanc-zanc liuc leiz siangx hnyouv haih porv mengh bun dauh dauh oix hiuv nyei mienh meih mbuo weic haaix diuc hnangv naaiv maaih lamh hnamv, meih mbuo ziouc maaih waac dau. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo horpc zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv, hiuv duqv Tin-Hungh nyei en, hiuv duqv ninh hnamv mbuo yaac hiuv duqv ninh ndongc haaix korv-lienh mbuo. Mbuo yaac haih gorngv mbuox taux ganh dauh dongh mv hiuv deix dorh zuqc ninh mbuo naaic taux mbuo. Hnangv naaiv mbuo yiem zaangc mienv nyei ziangh hoc, mbuo sipv mienv nyei ziangh hoc mv baac mbuo zuqc hnangv nor, ziepc buonc mbuo mv haih sipv mienv mv baac mbuo zuqc hiuv duqv mbuo nyei hnyouv aqv. Mienh taux daaih mienh daaih haih tengx mbuo sipv wuov. Jaa-fin-ziouv. Ok. Se gorngv mbuo liemh mv hiuv duqv naaic nor, mienh taux daaih mienh naaiv jiez gorn tengx mbuo sipv mienv. Se gorngv meih hiuv duqv meih Tin-Hungh dongh haaix dauh naaic, meih hnangv naaiv gorngv meih benx sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo mv haih gorngv oc. Da'juov, gunv duqv ganh. Gunv duqv ganh mv kang se zaangv ganh nyei ga'qiex, zaangv mbuo nyei a'leiz fiem-fingx, maiv zoux ciouv, caux mienh horpc fiem horpc eix, yiem weic Tin-Hungh nyei oix, maiv zeiz weic yie nyei oix. Naaiv se gunv duqv bun ganh oc. Gunv duqv bun ganh se dongh haaix nyungc mv cing-nzengc nyei jauv fai dongh haaix nyungc maiv doix Tin-Hungh nyei oix wuov deix, mbuo zuqc zaangv, mv mingh bung, gunv duqv njiec mbuo ganh nyei hnyouv, bun mbuo daaux nqaang daaih lorz Ziouv bung gorngv, Ziouv, meih nyei eix naaiv nor bun yie, yie oix gan meih nyei bung mingh. Tov meih tengx yie, bun yie haih mingh bung. Mv maaih fai? Ok, mv maaih yaac mv benx hnyouv oc. Wuov daaih yie hietv zuqc ganh norm mingh. Mv maaih naaiv. Bun naaiv, da'nqaang oc. Bun naaiv, da'nqaang, wuov daaih nziex yie bun bun dorngc ganh norm. Mv baac mv benx nyungc naaiv daaih taux setv mueiz nyei ziangh hoc. Mv baac mbuo hoqc nyei se maaih mv deix, se gorngv mbuo oix zoux weic mbuo Ziouv, weic mbuo Tin-Hungh, mbuo zuqc maaih cing-nzengc nyei Singx Lingh nyei biouv yiem jienv mbuo maengc. Mbuo maaih mv deix nduoh nyungc tengx jienv mbuo, bun mbuo zoux yaac mv zaamv. Gunv zoux haiz gunv maaih mueiz, gunv zoux haiz gunv haaix jangx ninh fatv mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv caux mbuo yiem, Ziouv bun mbuo hnyouv qaqv. Tov Ziouv tengx jienv mbuo lomh nzoih jorm hnyouv nyei lorz mbuo Ziouv Tin-Hungh, mv baac bun mbuo namx hnyouv lorz taux seix zaangc dongh wuov baeng mbuo njiec wuov deix, mbuo leih deix go jienv mingh, mbuo lomh nzoih laanh tengx laanh jorm hnyouv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Doix zuqc dieh nzunc mbuo aengx maaih wuic yiem haaix norm dorngx, mbuo orn hnyouv guanh nyei mienh yietc zungv yuoqc jienv mbuo nyei jiu-baang doic. Mv zeiz gorngv yie maaih hnyouv gong naaiv, yie mingh hnangv, mv baac maaih deix jiu-baang doic zungv hiuv duqv. Yie nyei jiu-baang doic zungv hiuv duqv ninh oix mingh, mv baac maiv zanc mingh fai. Mv baac mv zeiz hnangv nor, weic mbuo mv guanh orn hnyouv mienh maaih yinh wuic yiem haaix norm dorngx, mbuo yuoqc jienv mbuo doic lomh nzoih mingh wuov, laanh ceix laanh nyei sienx fim faaux, juangc jienv fu-sux mbuo Ziouv Tin-Hungh. Yie sienx gorngv mbuo nyei Ziouv oix duqv buatc sienx ninh nyei mienh horpc fiem zongh eix. Weic zuqc Ziouv Yesu ninh daux gaux weic naaic, ninh yaac oix mbuo hnangv nor yiem, bun mbuo lomh nzoih hnamv jienv gorngv maaih yinh wuic nyei ziangh hoc, mv duqv dorh haaix nyungc daaih nqaeqv taux mbuo, bun mbuo mv haih mingh mv taux. Mbuo hiuv duqv ndaangc nyei nor, mbuo jaa-ndaangc mbuo zungv oix zuqc liuc leiz, oix zuqc mbenc ziangx. Mv baac se gorngv ziepv sic nyei jauv, mbuo daaih maiv haih daaih gunv duqv oix nyungc aqv. Mv baac se gorngv mv zeiz ziepv sic nyei jauv, mbuo lomh nzoih liouh hnyouv jangx jienv mbuo mv guanh mienh liuz aqv, mbuo yaac laanh tengx laanh, laanh dengv laanh yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Yie sienx gorngv meih mbuo nyei jiu-baang oix hnaangx jienv mingh. Meih mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ndongc naaiv njiec buonv naaiv norm jiu-baang ceix duqv ndongc naaiv longx. Tin-Hungh yaac oix ceix fuqv bun mbuo, aengx bun ninh hnaangx jienv hnaangx jienv mingh. Mv gunv nziex maaih qangx haih buangh zuqc deix baav lingh borqc nyei jauv fai seix hnyouv nyei sic fai zoux bun mbuo haic nziex, nzunc baav mbuo zuqc dingh dangh hnamv gaax weic nyungc. Mv baac Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix mbenc ziangx bun mbuo. Longx nyei jauv oix cuotv yiem meih mbuo nyei wuov ndaangc. Longx nyei sic, mbuo nyei jiu-baang mienh zoix camv jienv camv jienv mingh. Ziouv maiv guangc mbuo. Yie gorngv Ziouv Yesu ninh njiec ziangh hoc njiec qaqv weic ninh nyei mienh. Ninh njiec taux norm baamh gen daaih daic weic mbuo, bun mbuo haih duqv njoux. Liuz maaih ziangh hoc mbuo haih caqv-bouc, mbuo sienx kaux ninh mbuo haih caqv-bouc zoux dorngc haaix nyungc nyei. Mv baac se gorngv mbuo da'nqaang daaih lorz ninh, ninh yaac hnamv mbuo, ninh yaac goux mbuo, ninh yaac caux mbuo yiem. Ziouv Yesu maiv, ninh njiec buonv nzuonx camv, ninh mv guaih hungh hec guangc mbuo. Se gorngv mbuo njiec buonv zoux mbuo nyei liangx-ndeic, ndongc wuov camv maaih ziex mbuo njiec nzengc njiec wuov naaic, ih hnyangx mv nangc benx naaic, meih ziouc guangc aqv. Meih mv guangc, meih hnamv jienv gorngv deix hnyangx meih aengx zoux nziex aengx gauh duqv longx jienv mingh. Haaix nyungc meih njiec nzengc buonv nyei naaic, meih mv guaih hungh hec guangc duqv. Ziouv Yesu siev ninh nyei maengc weic mbuo mi'aqv. Oix zuoqc mbuo nzuonx daaih. Naaiv maaih ziangh hoc nziex mbuo mba'piatv deix mv baac Tin-Hungh corc hnamv mbuo. Tin-Hungh oix ken mbuo nzuonx daaih gan ziangx ninh wuov diuh jauv mingh. Nor tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zuangx mienh muoz-doic, bun duqv Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv caux meih mbuo yietc zungv dongh yiem. Caux jienv mbuo baaux hlo nyei dongh wuov mbuo mingh camp wuov deix wuov.